Күндү биир дойдулаахтарым, ытыктабыллаах аҕам саастаах дьоммут-сэргэбит, тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии сылын оҕолоро, биһиги ытыктыыр эбээлэрбит, эһээлэрбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт, күндү Ньурба улууһун олохтоохторо барыгытын Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэринэн Иккис аан дойдутааҕы сэрии түмүктэммит күнүнэн Ньурба улууһун салалтатын тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Быйылгы сыл биһиги дойдубутугар улахан тэрээһиннэр Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэрэ буолуохтаахтар этэ. Ыам ыйын тохсус күнүгэр биһиги дойдубут тэбэр сөҕөр Москваҕа улахан парад буолуохтаах этэ. Хомойуох иһин, бу дьаҥ ыарыыта аан дойдуга, дойдубутугар сабардаан бу тэрээһиннэр буолбатылар. Ол гынан баран, билиҥҥи кэм ирдэбилинэн, технология сайдыбытынан, бу туох баар Улуу Кыайыыга сыһыаннаах тэрээһиннэр уонна санаалар, ахтыылар, киинэлэр, концертар барыта бу интернет-трансляциянан бардылар. Биһиги билиҥҥи көлүөнэ дьоно эйэлээх халлаан анныгар олорор дьон биһиги сүрэхпитигэр баар. Кыайыы хайдах курдук ыараханнык кэлбитин. Ньурба улууһуттан элбэх оччотооҕу бириэмэ эдэр хорсун-хотуот дьонноро бастакы хомууртан саҕалаан Ийэ дойдуларын көмүскүү барбыттара. Биһиги элбэх киһибит, биир дойдулаахтарбыт сэрии толоонугар олохторун олук уурбуттара. Кыайыыны уһансыбыттара биһиги эбээлэрбит, эһээлэрбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт бу манна тыылга холкуостаах холкуос холкуоска үлэлээн, фермаҕа үлэлээн, оччотооҕу бу сэрии сылын оҕолоро, кыра оҕолор улахан дьону кытта тэҥҥэ сылдьаннар тугу барытын санааларын уулан, дьулуурдарын барытын фроҥҥа биэрбиттэрэ. Билиҥҥи көлүөнэ ытык биһиги иэспит, аҕам саастаах дьоммутун-сэргэбитин ытыктыыр уонна кинилэргэ сүгүрүйэн махталбытын тиэрдиэхтээхпит. Биһиги дойдубут президена Владимир Владимирович Путин кэнники этиитигэр улаханнык санааны уурда. Ол курдук бу билиҥҥи көлүөнэни патриотическай тыыҥҥа иитээһин боппуруостарыгар Улуу Кыайыы суолтатын, бу арҕааҥҥы дойдулар политиктара Улуу Кыайыы хайдах кэлбитин историяны токурутан, сэбиэскэй оччотооҕу норуот оруолун намтатааһыҥҥа. Биһиги манна кинилэргэ улахан эппиэт биэриэхтээхпит. Ол иһин биһиги үөрэх тэрилтэлэрбитигэр, оскуолаларбытыгар детсад саастаах оҕолорбуттан саҕалааммыт кыайыы туһунан биһиги ийэлэрбит, аҕаларбыт, эһээлэрбит, эбээлэрбит олохторун уонна бу сэриигэ уһулуччулаах хорсун быһыыны көрдөрбүт геройдарбытын өрө тутан, кинилэр тустарынан биһиги оҕолорбутугар билиһиннэриэхтээхпит. Улуу Кыайыы 75 юбилейнай сылыгар республикабыт федеральнай былаастан уонна олохтоох оройуон бюджетыттан элбэх күүс-көмө өйөбүл буолла. Өйөбүл буолла биһиги тыыл бэтэрээннэрбитигэр, сэрии огдооболоругар, сэрии сылын оҕолоругар. Ол гынан баран, хас биирдии киһи, хас биирдии халалта нэһилиэктэн саҕалаан, бу юбилейнай тэрээһиннэргэ буолбакка, биһиги аҕам саастаах дьоммуту эргэбитигэр күн, күннээх биһиги түбүктээх олохторугар күүс-көмө, өйөбүл буолуохтаахпыт. Биһиэхэ Ньурба улууһугар юбилейнай тэрээһиннэр бу сыл саҕаланыаҕыттан хамыыһа үллээн, араас тэрээһиннэри биһиги былааннаабыппыт сорохторо хомойуох иһин кыайан буолбата. Ол гынан баран, туох баар бары үлэлээн иитиллээччилэр, общественнай тэрилтэлэрбит, бэтэрээн сэбиэтэ, ытык сүбэбит уонна бу Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейнай тэрээһинэн Ньурба улууһугар ыытар хамыыһыйа күүскэ үлэлэһэн, нэһилиэк салалталара кытта үлэлэһэннэр, Араас тэрээһиннэр билигин даҕаны билиҥҥи кэм ирдэбилинэн интернет-трансляциянан, аллайынан, атын көрүҥүнэн бара тураллар. Элбэх кинигэлэр таҕыстылар, элбэх статьялар урунулар. Уонна бу биһиги Кыайыы болуоссатыгар, Ньурба куоратыгар быйылгы сылга бу элбэх тутуулары оҥордубут. Ол курдук биһиги киэн туттар Рикстакка бэйэтин аатын суруйбут биһиги киэн туттар киһибитигэр Донскойга аналлаах мемориал оҥоһулунна. Тыыл, тыылга күүскэ үлэлээн, кыайыыны уһансыбыт дьоннорбута аналлаах пантеон тутулунна. Маны сэргэ оттон араас нэһилиэктэрбитигэр араас хабааннаах үлэлэр, сквердар, болуоссаттар тутуллан бүттүлэр. Күндү биир дойдулаахтарым, өссө төгүл эһигитини Улуу Кыайыы 75 сылынан, эһигитини ис сүрэхтэн долгуйан туран, эҕэрдэлээн туран, аҕам хаастаах дьоммутун ытыктыаххайыҥ, сүгүрүйүөхтэриҥ, кинилэргэ дириҥ махталбытын тиэрдиэххэйиҥ. Улуу Кыайыннан, дьолунан!